Hmm. Gandang Zoe. Ano? Gising ka na naman? Oh, bakit? Sino pretty? Ha? Zoe. Gising ka naman eh. Baby. Ano? Uy, i-smile. Uy, i-smile. I-smile ba yan, baby? Oh, bakit? Kanina smile ka ng smile. Ngayong binibidyohan ka, ayaw mo na mag-smile. Snap. Snap. Snap yan, baby. Snap yan. Snap ba yan? Hala. Nagtataas pa ng kilay. Nagtaas ng kilay. Grabe. Taas ng kilay niya, oh. Zoe. Zoe. Sino yun? Saan, daddy? Ha? Hanap mo? Saan, daddy? Hindi ko kaya nakikita. Kita ko yan. Ano yan? May x-ray vision? Saan, daddy, baby? Nakikita mo daw si daddy? Hindi naman eh. Oh, sorry. Sorry. Wait na tayo. Tata. Para mabinigay mo na yung crib mo doon. Ganda ang crib doon, baby, no? Mamaya, tingnan mo, nagpipikit-pikitan to mamaya. Gising na naman. No? Gising ka na naman mamaya. Hala, sige. Namulan na naman, no? Sobrang pala. Hala, hala. Oh. Nainis. Bebe, tatayo ka na ba? Mukha ka nang tatayo, oh. Hala. Smile na, baby. Oy. I-smile na yan. See, i-smile. Ang bait-bait talaga. I-smile na yan. Pretty lang, baby.